Hello Karbi Anglong. Lake ilitum chinilo MP Horen Sing Bey. MP Horen Sing Bey aphan ilitum kipu kopilo, Youth Energetics and Dynamics pu MP lo bang, abangphu lo alangli ke. Lasi ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao arat alangliphan vote pi pen ilitum ningkan pho pharon Parliamentary House along ilitum chetoidunlo, anpente ilitum theklonglo, non ningkan pho nanglelo, anpente ningkan pho nangle kaikailo, anpente ilitum MP Horen Sing Bey Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman kopilo keklempi. Ilitum kopi lang thek theklong. La langdamtha, Karbi Anglong rat do-an sitame mathadam hurtha, anpente nanglitum la neli channel along comment box do, comment box along nanglitum nangthan ra nangpachiniduntha. Anpente ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao arat 244A article laso aputhak alangli election ahut ningjevek alanglitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan hemprek kangthim vanpiji pu alanglitum keningje. Laso aputhak ilitum ketheklong kopilo, ningkan pho nangplenglo non. Anpente nanglitum laso aputhak langmat munthi pame tha Karbi Anglong arat atum do-an sitame dei. Non abangke ilitum ason athak MP Horen Sing Bey aphan sonson vote pi lang ma ilitum, vote pi ra phaithu lang ma. Anpente nanglitum anuttin along sitame laso kematha ardi do, anuttin along sitame a-right do, laso abangke nanglitum sitame mathadun hurtha. Anpente ilitum Karbi Anglong pima kenangsot, anpente Dima Hasao along pima kenangsot ke 244A article implement nangji pu alamsi ilitum ari keding pen dame kadokave ta chesong hurlo. Anpente Horen Sing Bey MP asonson alangli lahei alam keningjedunji Parliamentary House along ano kaprek keningjedunlo, ilitum alangphan akhasi vote pi pen pahailo. Anpente lasi nanglitum kadokave ta non mathathu hurtha, non next MP election kelik aphan nangtebokhetlo. Anpente Horen Sing Bey aphan nanglitum keklem kedam adur ot Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kematha keklempi angthek kopilo ketheklong nanglitum. Lale mathadam hursinang, ilitum chinidam hursinang. Anpente non kevangji sitame ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum lapuson MP aphan vote pi ra pahai lang ma, vote pi pen ilitum phai lang ma. Labangsi nanglitum ta munthi noi, nelitum, ilitum matha rapet nang. Karbi Anglong aphan kopima alangli keklemdam, ko-an angdengsi klemdam ma, ko-an angdengsi keledam ma, kopuson ma ke ilitum ta mek hini nuni theklonglo. Apotsi nanglitum sitame la neli channel along comment box do, comment box along nangpi ra nanglitum nangpachini-iktha. Anpente non next koson ma nanglitum nangmatha-ik noi, ilitum matha rapet nang Karbi Anglong aphan koson ma keklem kedam MP lason aphan ilitum vote pi ra pahai lang ma, vote pi pen pahai lang ma, lapente ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kar-i kopilo. Lake alang ilitum alongsi dolo, ilitum ke lahenlo, matha nang ke 244A article implement nang pu alam mati di. Tangte nanglitum ta comment nangpi-ik.